Dewch i ni weddio. Unwaith eto ddew i ni yn llawenhau ac yn diolch i ti am y cyfle i ddod ger dy fron ac yn dod nid trwy'n haeddiannau ni, ond trwy haeddiannau, trwy fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni felly yn dod yn hyderus i dy bresenoldeb ac yn galw arna ti i ddod i'n plith, i'n herblu ni, i'n nerthu ni, i'n harwain ni yn ein haddoliad, a bydde di yn diogelu ni, cadw ar ein drwg i ffwrdd, cryfha ni a nertha ni yn y dyddiau yma. Gwna ni ar hyn yr wyt ti amen i fod. Teir di'n plith nawr, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau, atgoffa chi am gwasanaethau sydd ar gael ar wefan Nghapel y Rhath. Ar ddechrau'r wythnos, fe fydd na myfyrdodau byr, mynau'r Efengyl, negeseuon byr o'r Efengyl yn seiliedig ar ein hymunau ni. Ac yna yr oedfa hon, sef ar 6 o'r gloch Egluro'r Efengyl, astudiaethau yn canolbwyntio ar lyfr Jesu'r Ail, ac yna ar y Sul am hanner wedi 3 gwasanaeth oedfa bregethu yn cyhoeddi ffordd i achawdwriaeth. Felly hanner wedi 3 ar ddydd Sul fe fydd ein hoedfa bregethu. Hefyd, fe fydd na gynhadledd haf, ac i chi gofio i ymuno gyda ni os ych chi'n gallu ar y we, ac yn ein hoedfa Gymraeg eleni fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Nawr gyda'ch ni ddarllen o air Duw. Efengyl yn ôl Matthew, penod 16, ac yn dechrau darllen o adnod 13. Matthew 16, adnod 13 ymlaen. Ac wedi dyfod i'r Iesu i dieddau Cesarea Philippi, fe afynodd i'w ddisgyblion gan ddywedyd, pwy y mae dynion yn dywedyd fy mod i mab y dîm. A hwy a ddywedasan rhai mae Ioan Fydyddiwr, a rhai mae Elias ac eraill mae Jeremias, neu un o'r proffwydi. Fe ddywedodd wrthynt, ond pwy meddwch chwi ydw i fi? Seimon Pedr atebodd ac ddywedodd, ti yw Crist, mab y Duw byw. Ar Iesu gan ateb a ddywedodd wrtho, gwyn dy fyd di Seimon, mab Jona, cynnys nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Ac yr ydw i fynnau yn dywedyd i ti, mae ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr Adeiladodd fy eglwys a ffyrdd uffern, nis gorchfygant hi. Ar hodda fi ti agoriadau teyrnas nefoedd, a pha beth bynnag a rwymech ar y ddear a fydd rhwymedig yn y nefoedd, a pha beth bynnag a rhyddhaech ar y ddear a fydd wedi rhyddhau yn y nefoedd. Yna gorchmynodd fe i'w ddisgyblion. Na ddywedent i neb mai fe oedd Iesu Grist. Byddai'r bendith Duw ar ei air. Sanctaidd ef. Wel, ni'n parhau i astudio llyfr Jesu'r Ail ar sancteiddrwydd. Wedi cyrraedd penod 13. Yr Eglwys Adeiladodd Crist. Ac y benod yma wedi seilio ar yr adnod i ni newydd i ddarllen o Matthew 16 adnod 18. Ac yr ydw i fynnau yn dywedyd i ti, mae ti yw Pedr gar y graig hon yr adeiladodd fy eglwys a ffyrdd uffern, nis gorchfygant hi. Nawr, mae yna lawer o gwestiynau gellir ei gofyn. Ar ddechrau unrhyw oedfa, petawn ni'n dechrau oedfa i bregethu'r Efengyl, mi fyddwn ni'n gallu dechrau bregeth a dechrau'r gwasanaeth trwy ofyn cwestiynau i chi i'w hystyried, i chi fyfyrio drostynt. Fe allan ni fod yn gofyn cwestiwn fel, ydych chi yn mynychu capel yn aml? Ydych chi yn aelod o gapel? Beth ni'n siarad gyda pobl ar y stryd, byddwn ni'n gallu dechrau fel hyn, i dechrau sgwrs gyda nhw. Ydych chi'n mynychu cwrdd rhywle? Ydych chi'n aelod o ryw gynulliad o bobl yn ceisio addoli Duw ac yn cario ymlaen ar hyd y trywydd hynny. Ac i bwynt, falle bod na le i cwestiynau tebyg. Falle bod na werth iddynt. Ond i raddau, nid yw'r atebion i'r cwestiynau yma yn holl bwysig. Os oes rhywun yn dweud, mi rydw i'n mynd i'r capel, mi fydden ni falle yn llawenhau i ryw raddau, i bwynt. Petai nhw'n aelod o gapel, mi fydden fe'n rhoi ryw arwydd i ni, falle bod nhw'n fwy o ddiddordeb dyn nhw na'r person cyffredin, ac o leia fod na ryw ymrwymiad i'r capel, os ydyn nhw yn fodlon fod yn aelod o'r capel. Ond fel dywedes i, dyw'r ateb yna ddim o reidrwydd yn holl bwysig. Dwi'n yn dweud llawer wrthym am y person. Y cwestiwn holl bwysig yw, a ydych chi'n rhan
yn aelod o'r eglwys a adeiladur ar y graig, sydd wedi cael ei osod ar y graig, sef Iesu Grist. Yr hyn ni'n ystyried heddiw yn y benod yma gan J.C. Ryle yw beth yw yr eglwys y disgrifir yn yr ysgrythyr. Beth yw'r eglwys sydd yn y Beibl? Sut eglwys yw hi? Beth sydd yn nodweddiadol ohoni? Lle gellir dod o hyd i'r eglwys yma? Petai chi yn gofyn, petai rhywun yn gofyn i chi am gyngor, falle pan maen nhw'n mynd ar wyliau. Maen nhw'n gofyn, oes na gapel da allwn ni fynd iddi ar y sul. Ac felly i chi yn pendroni ac yn meddwl ac yn holi. Ac felly, y cwestiwn eisiau gofyn yw, wel, be mae hwnna'n ei olygu? Oes na gapel? Pa mor bwysig yw y manylder ar yr ateb i'r cwestiwn? Beth yw'r pethau sydd yn bwysig? Myfyrwyr yn aml, wel, gobeithio, yn gofyn y cwestiwn pan yn ystyried i ba le, i ba goleg maen nhw'n mynd i fynychu. Dwi wastad wedi rhyfeddu pan ni'n clywed pobl ifanc yn ystyried dyfodol, addysgiadol yn y brifysgol ac maen nhw'n meddwl i ba le arafu ac yn meddwl ac yn edrych ar prospectws ambell i brifysgol ac yn chwilio i weld pa brifysgol sydd yn darparu'r cwrs sydd yn fwy addas i mi ac dim dwi'n bod yr un sydd yn fwy addas ond pa un sydd yn mynd i peri fy mod i yn mynd i cael rhyw gymwysau gwell na phawb arall. Oeddi yn cael ei barchu yn y byd addysg fod y brifysgol yma well na'r lleill. Ac mae'n neud i chi feddwl yn diwy os oes person ifanc yn gwneud yr holl waith ymchwil yna ac yn gwneud ei penderfyniad ac eto nid yn flaenllaw yn ei penderfyniadau nhw oes yna eglwys dda yn y ddinas honno ble mae'r brifysgol. Mae'n codi dychryn arnoch chi. Na dyna beth sy'n dod gyntaf. Dros y blynyddoedd yn arwain astudiaethau i bobl ifanc ac yn atgoffa nhw'n enwedig pan yn dod yr amser lle nhw'n dechrau chwilio am goleg yn dweud y peth cyntaf dylech chi ofyn. Yn gyntaf yw ble mae'r arglwydd yn fy arwain ac yn gofyn am yr arweiniad hynny ac yn rhan, does dim eisiau arweiniad anferth yn hyn, mae'n amlwg i chi mynd i ble mae'ch enaid yn saff, i chi mynd i ble mae yna gapel sy'n mynd i ofalu am eich enaid lle mae'r Efengyl yn cael ei ffregethu yn gywir. Ac felly mae'r pethau yma yw'r pethau bwysica os ych chi'n treul am swydd i rywle. Falle bod chi wedi gadael coleg ers blynyddoedd ac yn cael dyrchafiad o mae rhaid chi symud. Wel, mae rhaid chi feddwl, ydw i'n mynd i dderbyn y dyrchafiad? Os nad oes na gapel sy'n ffyddlon, os nad yw'r arglwydd yn arwain fi i'r lle na, beth i ni'n neud yn ystyried y peth? Na, dyma'r cwestiynau sydd yn bwysig. Beth yw eglwys? Beth yw'r gwir eglwys? Yr hyn sydd rhaid cofio mae J.C. Ryle yn dweud, reit ar ddechrau'r benod yw hyn, sancteiddrwydd yw prif nodwedd un sydd yn rhan o'r gwir eglwys. Os ydyn ni'n edrych ar yr eglwys, sef casgliad o bobl, wel beth ni'n gallu dweud fan hyn yw, yr hyn sydd yn nodweddiadol amdanynt ddyle fod sancteiddrwydd, dywioldeb, ymwahaniad o'r byd. Yr holl bethau ni wedi ystyried lan at y benod hon. Wel, mae yna isbenawdau eto yn y benod hon. Yr un cyntaf yw, mae'r disgrifio yr Iesu adeilad yn yr adnod yma, Mathew 16:18, ar y graig hon yr adeiladaf, yr eglwys, mae'n adeiladu rhywbeth. Felly os ydych chi'n adeiladu rhywbeth, ych chi'n cael y darlun yma yn eich pen o adeilad. Ond wrth gwrs, nid adeilad o ddefnydd, nid un materol yw'r un mae'r Iesu yn ei ddisgrifio. Cwmni o bobl yw'r eglwys, nid o reidrwydd yn weledol. Cwmni o wir gredinwyr yw hi. A dyma beth sy'n mor bwysig. Dyma lle mae'r Efengyl, mae rhaid bod yn glir ar yr Efengyl ac i ddeall yr Efengyl, mae rhaid i ni ddeall canlyniadau'r Efengyl hefyd. Os oes rhywun yn proffesu, mae rhaid gweld ffrwyth, mae rhaid gweld sancteiddrwydd, mae rhaid gweld ymwahaniad o'r byd, ond mae rhaid, mwyn i hynny ddigwydd, mae rhaid bod nhw wedi deall yr Efengyl yn lle cyntaf. Bod rhain wedi cael eu hailenni, bod nhw wedi hethol, bod Edi Feirwch yn flaenllaw wedi bod yn rhan o'r droedigaeth ac yn rhan o'i bywydau ers hynny. Mae ganddynt ffydd sydd yn rodd. Dyn nhw ddim wedi dweud, wel, dwi wedi credu erioed, ges i fy ngeni gredu a dwi dal i gredu, achos nid dyna'r ffydd ni sôn amdano, mae hwnna'n weithred. A dyw hwnna ddim yn achubol. Dydych chi ddim yn gallu dweud dwi wastad wedi credu, achos dydych chi ddim. Dwi ddim yn bosib.
Achos mae ffydd a chybol yn rodd gan Dduw. Ac felly, yn yr eglwys hon, fe fydd pobl sy'n cael eu hailenni, mae'r ysbryd glân wedi gweithio yn nhw, fyddwn ni'n gallu tystio i'r ffaith bod e'n waith oddi fri, bod e'n ddim byd i wneud gyda ni. Mae'r arglwydd sy'n gwneud y cyfan, bod e wedi rhoi yr hodd o ffydd i mi. Dim yn unig plenu'r hedyn o fywyd yn fy enaid i, nid yn unig wneud hynny, ond nawr mae wedi rhoi y ffydd i mi gredu, y gallu edifarhau, y gallu redeg at Crist pan yn gweld fy iogrwydd. Ni'n greaduriaid newydd. Mae'r rhain yn gallu tystio i'r ffaith bod nhw'n greadigaeth newydd. Bod nhw wedi derbyn o ras Duw, nad ydynt yn heiddiannol o'r hodd, o iachawdwriaeth a bywyd rhagwyddol a maddeuant pechodau. Mae'r rhain yn gallu tystio iddyn cael ei golchi yn wynach na'r era yng ngwaed Crist. Yn gallu tystio iddyn derbyn clogin cyfiawnder Crist sydd yn gorchuddio'r enaid yn llwyr. Dal yn bechadur, i ni'n gallu dweud y mae fy enaid wedi orchuddio ei gologin o'i gyfiawnder ef ac yng ngolwg Duw i ni'n berffaith. Nawr, math yna o rai sydd yn rhan o'r eglwys. Eglwys yw casgliad o'r rhai sydd wedi profi hyn. Ac felly, beth i ni'n gallu dweud, does dim ots o ba gefndir i'n dod, o ba genedl, o ba iaith i ni siarad, beth yw ein gallu ni, beth yw ein diddordeb ni. Pob math, pob un. Mae modd i bob un i ddod yn blant i Dduw. Pob un sydd yn cael ei disgrifio fel hyn, does dim rhaid i chi ddod o ryw garfan o gymdeithas, dim rhaid i chi fod o ryw weledigaeth gwleidyddol arbennig, dim byd o'r fath. Gallech chi fod o unrhyw le, unrhyw fath o berson, unrhyw oedran. Os ych chi yng Nghrist, yna yn aelod o'r gwir eglwys. Yr hyn sydd yn bwysig, fan hyn, mae yn fater mor bwysig, ac mae rhai yn ein cyhyddo ond ydynt. Yn cyhyddo gwasanaeth fel hon nawr, mi'n siŵr, mi fydd yna lawer ddim yn licio'r hyn sydd yn cael ei ddweud yn yr astudiaethau yma. A petai nhw'n pigo llyfr J.C. Ryle, petai nhw'n onest, mi fydden nhw ddim yn hoffi be mae J.C. Ryle yn ei ddweud chwaith. Ac mi fydden nhw'n cyhyddo ni o beidio ymwneud â'r rhai eglwysi. Ac oherwydd nad ydyn ni yn sefyll ochr yn ochr neu rhannu platfform gyda rhai. Mi'n cofio blynyddoedd nôl yn clywed pobl yn dweud bod dim ots nhw i rhannu llwyfan, pulpit, ac yn cael rhyw gyd addoliad gyda'r eglwys babyddol enghraifft. A nad oedd ots ac o'n i'n eistedd na'n meddwl ddim yn gallu credu'r hyn o'n i'n ei glywed. A rhain ddim yn credu yn yr Efengyl, yn wrthwynebus yr Efengyl, yn elynion yr Efengyl, ac eto i gyd yn dweud fe ddylen ni fod yn sefyll gyda nhw. Ac wrth i ni ddweud dydyn ni ddim yn sefyll dyn nhw, dydyn ni ddim yn dweud ein bod ni'n cysau nhw ac ddim am gynnig iachawdwriaeth iddyn nhw, ddim am bregethu iddyn nhw. A dyma'r broblem. Wrth ddweud bod ni ddim yn sefyll gyda nhw, mae'r rhain sydd ddim yn gweld yn glir beth yw'r safiad ysgrythurol yn ein cyhyddo ni wedyn ni o fod yn galed, yn gul, yn feirniadol, yn bobl balch, yn meddwl bod ni'n well na nhw, yn meddwl bod ni'n well na pobl draw fan hyn, neu capel draw fan na, chi ddim yn sefyll gyda ni, ac i chi'n edrych lawr arno ni. A dyna'r beth sydd fel arfer yn cael ei ddweud. Dyna'r cyhyddiadau sy'n cael ei rhoi yn erbyn ni fan hyn a'r rhai fel J.C. Ryle yn ei oes e. Rhain pwysleisio gan fod gwahaniaethau o fewn yr eglwys. Mae rhain yn dweud, y pobl yma, nad oes ots, nag oes. I ni gyd yr un peth yn y bôn, maen nhw'n dweud. Sdim ots sut fath o gapel i ni. Pam i chi'n gofyn, os maen nhw'n dweud, o leia beth maen nhw'n dweud, os maen nhw'n galw yn eglwys Gristnogol, yna popeth yn iawn, fe allwn ni fynd yna a mwynhau cymdeithas â nhw. Ac mae popeth yn iawn, fe allwn ni fynd yna ar ein gwyliau neu, falle brifysgol, sdim os 3 mlynedd yna, sdim os beth yw 3 mlynedd, a fe fyddwch chi'n cael cymdeithas. Nawr y cwestiwn rhaid gofyn, a fyddwch chi'n cael cymdeithas? A yw yn iawn felly? Nawr, beth sy'n rhaid i ni bwysleisio? Rhaid i ni ofyn, a yw yn gywir dweud, does dim ots. Sut fath o eglwys yw e? Sdim ots, sut fath o ddoliad yw e? Sdim ots am y pethau yna? Sdim ots beth yw e athrawedd nhw? A yw yn gywir dweud na? Achos broblem yw, mae'n swndio mor ysbrydol yn diwedd. Mae'n swndio mor garedig. Mae'n swndio, pan mae rhywun yn dweud hynny, llawn cariad. Mae bron iawn yn swnio'n ddiwiol
Chi'n clywed rhai yn dweud ac maen nhw'n swndio fel bod nhw'n dweud geiriau llawn gras, llawn cariad. Ac yn wneud i'r rhai fel, Jes i'r rhai fel, fi fan hyn heddi ac eraill tebyg, fel bethau'n galed ac yn feirniadol. Ond rhaid gofyn y cwestiwn, a yw hynny yn safiad gywir? A dyn iawn dweud, does dim ots am yr eglwys a'i safiad. Cyn belled mae eglwys Gristnogol yw hi. Falle bod chi'n dweud, wel dyna le ni'n tynnu'r linell. Cyn belled ei bod nhw'n honni, ei bod nhw'n Gristnogion. Yna popeth yn iawn fe fedrwn ni sefyll ysgwydd wrth ysgwydd. Ond yna'n gywir. O tybiwn ni ddweud, na, dyw e ddim. A dwi'n weddol siŵr o'r hyn dwi'n ei weld yn yr ysgrythyr, ni all hynny fod yn gywir. Yn sicr yn fy marn ni, nid yw e'n ysgrythurol. Ond mae e'n swnio'n dda yn dyw e. Mae e'n swndio mor dda bod dim ots gyda chi, bod chi'n dangos cariad tuag at bawb ac yn dweud bod yr rhai sydd yn dweud nad ydyn ni'n fodlon sefyll ar rhannu llwyfan, bod chi'n swnio neu ni'n swnio'n feirniadol ac yn gas. Mae'n hawdd yn dyw e ac mae'n gallu ymddangos felly. Nawr wrth gwrs, mi fydd yr rhai sydd yn sefyll gyda Jes i'r ail fel hyn a fel ni fan hyn. Mi fydden ni'n dweud, wel, dydyn ni ddim eisiau ymateb yn gas neu'n greulon. Eto i gyd rhaid sefyll a dweud yr hyn yw'r gwirionedd. Mae yna gymaint o gau a thrawiaeth sydd yn gwneud niwed. A pan mae yna gau a thrawiaeth, mae hynny yn gwneud niwed tragwyddol i yneidiau. Ac felly nid chwarae bach yw hwn. Pan i ni'n sôn am y materion yma, rhaid i ni ofyn, a yw'r safiad yn un gywir, a di ni'n neud o'r cymhelliad gywir. Mae rhoid enaid rhywun yn y fantol, mae'n beth peryglus iawn, mae chwarae o gwmpas fel hyn, a chwarae balchder yn trial ymddangos yn ddiwiol, ymddangos yn garedig, yn llawn cariad, yn dweud i ni'n cael cymdeithas gyda phawb, ac i chi draw fyna, i chi mor feirniadol, i chi ddim yn sefyll gyda ni achos bod ni'n neud un ar llall. Ac mae'n benbleth ond yw e. A mae'n un anodd. Y mae y llwybr y cerddwn arni yn un gul, ac yn un unig iawn hefyd, ac ar y degau mae'n serth, ac mae'n anodd i'w throidio hi. Ond mae hawdd hefyd i'w wyro oddi arni o dro i dro. Ond mae rhaid i ni ymdrechio peidio a gwyro, ac ymdrechu fod yr hyn y galwyd ni i'w wneud, ac i sefyll dros yr hyn sydd yn iawn. Ac felly mae rhaid gofyn ymdoedd hineb. Fan hyn, fydd rhaid i ni wastad gofyn, rhoddoedd hineb i ni, i wybod, ydw i fod i sefyll fan hyn? Beth yw'r hyn dwi fod i chwilio amdano? Mewn eglwys, mewn Cristion. Beth yw Cristion? Beth yw eglwys? Maen nhw mor debyg yn dydyn, maen nhw'n agos iawn i'w gilydd. A mae rhaid i ni fod yn glir ar y peth yma. Lle mae pobl yn dweud, os dim ots am y thrawiaeth, am drefn eglwysig, am addoliad. A maen nhw'n dweud hyn, pobl yn dweud yn aml dro o tro, sdim ots os ydyn nhw ddim yn cweit yn credu'r peth yna, sdim ots os maen nhw'n gwneud hyn ar llall, sdim ots am y drefn eglwysig, sdim ots am yr addoliad. Ac felly rhaid gofyn, i ba raddau y mae hynny'n gywir i ddweud hynny, ac i ba raddau y mae'n anghywir dweud hynny. Achos yr hyn sydd rhaid gofyn yw, a yw Iesu Grist yn ganolog? Iesu Grist a'i groes, a chanlyniadau hynny hefyd. Efallai bod y drefn yn wahanol yn yr addoliad. Efallai bod nhw'n cael y ddarlleniad mewn man gwahanol. Efallai bod nhw'n canu'r emynau, a mwy o emynau, llai o emynau. Efallai bod nhw'n codi ar eu traed neu'n eistedd i ganu. A yw yn bwysig, a yw'r drefn felly yn bwysig. Ond rhaid i chi ofyn felly, a yw yn barchus, a yw yn ysbrydol, a yw yn ganolog ar Iesu Grist. A oes ymwybyddiaeth o ddod i bresenoldeb y Duw perffaith a'r Duw sanctaeth. Dyna'r materion, dyw e ddim yn bwysig o ran y drefn, o ran hynny, cyn belled ei fod yn feiblaidd, cyn belled ei fod yn gris ganolog, ac ei fod yn tywys rhywun i addoli Duw mewn parchedig ofn, ac yn barchus, ac yn lan, ac yn bir, ac yn ysbrydol. Efallai nid yr un ffordd o reoli o fewn yr eglwys sydd i'w gael.
Ac falle bydde pobl ifanc yn dweud, wel dwi'n fedyddiwr neu'n annibynnwr neu beth bynnag yw e. Ac felly dim ond I gapeli felly dwi'n mynd I fynd iddo. Ac felly maen nhw'n rhoi pwysles mawr ar y pethau hynny, ar yr enwad, y math o enwad. Odi hwnna'n gywir? O ran y trefn, efallai bod rhai eglwys sy'n bedyddio plant, efallai bod rhai eglwys sy'n dim ond yn bedyddio oedolion sydd yn grediniol. Ai dyna'r pethau pwysig. Ydyn ni'n mynd I ddweud, wel, dim ots am y pethau yr Efengyl ac am wahaniad o'r byd, ond os ydyn nhw'n bedyddio plant, dwi'n mynd I fynd, ac os ydyn nhw'n presbyteriaid, neu os ydyn nhw'n fedyddwyr, dim ond I fedyddwyr dwi'n mynd I fynd, ac efallai bod yr addoliad dros y lle I gyd, efallai bod yr athrawiad ar beth yw Cristion, bod nhw ddim yn glir arno fe. Ond maen nhw'n bedyddio. Beth yw'r pethau ni'n chwilio amdano? Mae'n rhaid gofyn. A oes sancteiddrwydd I weld yna? A oes na barchedig ofn? A oes na ymwahaniad o'r byd? A yw Iesu Grist yn cael ei bregethu? A Iesu Grist a'i groes yn unig? A yw Iesu Grist yn bopeth? Ac felly rowch i'r cyfan yna, odyn nhw'n glir ar yr Efengyl? Odyn nhw yn addoli Duw mewn parchedig ofn, yn barchus? A odyn nhw'n hybu sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd mewn bywyd? A dy'r pethau hynny yno. Dydyn ni ddim wir yn poeni fan hyn. Dwi hwnna ddim yn ddilornus o pethau fel bedydd plant a bedydd crediniol. Wrth gwrs mae'r pethau yna'n bwysig, ond fe fydd pobl yn dod at eu casgliadau ac yn credu'n gryf yn y pethau hynny. Ac mae hwnna'n beth da ac yn beth gywir. Ond nid reinau'r pethau sylfaenol. Nid, oes gyda chi ddiaconiad neu hyniriad neu beth yw'r drefn neu beth bynnag. A mae'r pethau yna'n bwysig. Does neb yn troi cefn ar rheini a chi eisiau bod mor gywir am yr ysgrythyr yn ei rhoed I chi. Ond I chi wastad yn dod nôl at hyn. A yw'r Efengyl yn glir a'i ganlyniadau? Oes ffrwyth ydi feirwch I weld. Ffrwyth gwir a chybiaeth I weld. Achos dyna yw'r eglwys sy'n ei chwilio amdano. Fe all rhywun sydd yn credu'n gryf mewn bedyddio baban bach fod yn mynychu cwrdd gweddill I fywyd mewn eglwys bedyddiwr. Ac yr un ffordd arall rownd, fe all rhywun sydd wedi cael ei fagu mewn eglwys y bedyddwyr ac yna mynd I ryw ran o'r wlad ac yn clywed bod presbyteriaid yno, ond eto I gyd yn mynd yno ac yn ffeindio dyma chi bobl ddiwiol. Mae'r rhain yn pregethu'r Efengyl, yn pregethu'r groes, yn pregethu Crist, a canlyniadau hyn pan mae achubiaeth yr enaid a gwaith yr ysbryd glân, y mae'r addoliad yn dod o ganlyniad I hynny yn barchus, yn ysbrydol, ac mae'r bywyd yn dangos yr ymwahaniad o'r byd. Ac felly chi'n gwybod, falle bod y drefn yn wahanol i'r hyn I chi'n arfer ag e. Ond dydyn ni ddim yn ddilornus o'r pethau eilradd hynny, ond y pethau pwysig, dyna beth yw eglwys. Mor bwysig yw deall y pethau hyn. Achos mae camgymeriad ar un agwedd yn gallu'n harwen I argyfeiliwr. Fi'n cofio, dydw I ddim wedi teithio llawer, ond dwi wedi bod yn America, a'r rheswm yn America, ar sail fy mam yn had, felly ges I fynd allan oherwydd iddyn nhw fynd allan blynyddoedd yn ôl I bregethu. A fi'n cofio deffro y bore ar ôl I ni gyrraedd, a wedi mynd i'r gwely ac yna cwrdda'r pobl oedd yn gofalu amdano ni ac yn ein rhoi lloches I ni am y cyfnod. A fi'n cofio'r teimlad arbennig yna. Y peth cyntaf yn y bore, ac yn cael brecwas ac yn trafod, ac yn eistedd lawr ac yn meddwl, dyma I chi anhygol. I ni wedi hedfan milltiroedd ar filltiroedd dros moroedd ac yna wedi cyrraedd y cartref y bobl yma ac I ni'n gallu uniaethu'n llwyr. Efallai bod I trefn I hoedfa nhw chydig bach yn wahanol, ond yr oedd popeth yno, yr union rhywun peth yn ni, ac wrth siarad yno, o'ch chi gallu gweld bod na frodyr a chwiorydd yn Grist, bod na cytundeb ar y pethau pwysig. Y peth, beth yw Cristion, ac o ganlyniad I hynny, beth yw eglwys? A dyma'r pethau bwysig. Mae'r rhaid I ni ddeall yr Efengyl, os I ni wedi ni siateb y cwestiwn beth yw eglwys, a dyma lle mae'r weledigaeth wedi mynd. Mae pobl yn dweud, sdim ots bellach, ac yn gallu mynd I unrhyw le, ac yn anfon I plant a'i phobl ifanc, neu pobl sy'n mynd am swyddi, a sdim os ble maen nhw'n mynd, sdim os beth yw'r addoliad, sdim os beth yw'r athrawiaeth ar yr Efengyl. Os maen nhw'n cael ei galw'n Cristnogol, mae popeth yn iawn. Ond dyw e ddim. Mae'r rhaid I ni ddeall beth yw'r disgrifiad ysgrythurol. Mae'n mynd ymlaen is benod arall, disgrifiad Iesu'r adeiladwr sef Iesu Grist. Dyma beth yw'r eglwys. Ar y graig hon yr adeiladaf yr eglwys
Mae'r Iesu'n adeiladu. Hyn yn wir yn sicr am y Drindod. Mae'r tad sydd yn ethol ac yn dewis, y mab sydd nachub ac yn gwaredu, a'r ysbryd glân sy'n sancteiddio. Ni'n gwybod fod y Drindod wrthi cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. A fi oedd na gyfarfod yn trefnu'r ffordd iachawdwriaeth. Ond yn arbennig felly, mae'r Iesu'n cael ei ddisgrifio fel yr un sydd yn adeiladu. Ef yw'r gwaredwr, ef yw'r adeiladwr. Gwrandewch, mae yna nifer o adnodau. Dwi'n mynd i ddarllen nhw. Na i gyfeirio atyn nhw a gewch chi wrando'n ofalus wrth i fi ddarllen y geiriau yma yn disgrifiad o'r adeiladwr yr eglwys. Rhufeiniad 1:6, ymysg yr rhai ar y dichwythau yn alwedigion Iesu Grist. Ioan 5:21. O blegyd megis y mae'r tad yn cyfodi'r rhai meirw ac yn ei bywhau. Felly hefyd y mae'r mab yn bywhau y rhai a fyno. Datguddiad 1:5. Ac oddi wrth Iesu Grist o'r hwn yw y tist ffyddlon, y cyntaf yn edig o'r meirw, a thywysog brenhinoedd y ddeiar. Iddo ef yr hwn a'n carodd ni ac a'n golchodd ni oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun. Ioan 14:27. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd. Fy nghangnefedd yr ydw i fy'n ei roddi i chwi. Nid fel y mae y byd yn roddi, yr wyf fi yn roddi i chwi. Na thralloder eich calon ac nac ofned. Ioan 10:28. A minnau ydw i fy'n rhoddi iddynt fywyd trygwyddol, ac ni chyfyrgollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Actau 5:31. Hwn a ddyrchafodd Duw a'i ddeheilaw, yn dywysog ac yn iachawdwr i roddi feirwch i Israel a maddeuant pechodau. Ioan 1:12. Ond cynifer ac ei derbyniasant ef fe aroddus iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Ioan 14:19. Eto enid bach, a'r byd ni'n gweld mwy, eithir chwi am gwelwch canys byw wy fi a byw fyddwch chwythau hefyd. Ac yna'r adnod olaf i ddisgrifio'r cyfan Colosiad 1:19. O blegyd rhyngodd bodd i'r tad drigo o bob cyflawnder ynddo ef. Mae'r cyfan ynddo ef. Dyna i chi adeiladwr. Fe wna Iesu Grist yr hyn holl. Ond dyw e trwy waith yr ysbryd glân, ond beth i ni'n gwybod? Crist yw'r adeiladwr. Mae'r arglwydd yn defnyddio gweision i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Gweision yr arglwydd yn cael ei codi i bregethu ffordd iachawdwriaeth, ond beth i ni'n gwybod, bod hwnna'n wir, ein bod ni'n gallu pregethu o sil i sil ac wythnos i wythnos ffordd iachawdwriaeth. Iesu Grist yw'r prif bensair, y prif adeiladwr. Dyna beth i ni'n gwybod. 1 Corinthiaid 3:6. Mae fi a Blenais, Apolos a ddyfyrhaodd, ond Duw a roddus y cynnydd. Fe sydd yn adeiladu, fe sydd yn gwneud y gwaith. Fe all bregethwr bregethu, fe all awduron ysgrifennu, ond dim ond Crist sydd yn gallu adeiladu. Fe sydd yn gwneud y gwaith yma. A dyna chi waith. Mawr yw ei ddoethineb wrth adeiladu. Y mae doethineb Crist i weld o ran amseru, yr amseru'r adeiladu, yr eglwys. Y gwir eglwys hynny yw, pan ych chi'n gweld gwaith neu cynulliad o bobl yn dod i gredu, mae'r amseru, mae'r lleoliad, mae'r dull, mae'r cyflymder, pa mae'r gloi, mae'r eglwys honno'n tyfu. Mae cyfan yn ei ddwylo fe wrth adeiladu defnyddio pob math o feini. Ni'n gweld yn yr ysgrythur fe ddefnyddio phariseiaid, publicanod. Mae'n gallu achub pob math o bobl, fel ni wedi dweud ar y dechrau. Pob iaith, pob diwylliant, pob cefndir, pob cenedl, pob safle fewn gymdeithas, pob gallu, pob math o bersonoliaeth. Mae yn ei ddoethineb yn adeiladu'r eglwys o'r gwir saint. Mae'n dangos nerth holl a lluog wrth adeiladu'r eglwys. Yng ngwyneb holl wrth wynebiad y diafol cnawd a byd, y mae yn dal i adeiladu. A dyna chi wrthwynebiad sydd wedi bod dros y canrifoedd. Darllenwch chi hanes yr eglwys, a mae yna wrthwynebiad wedi bod. Ond beth ych chi'n gweld? Y mae yn dal i adeiladu. Yn raddol, yn gadarn. Mae'n trefnu yn ei ragluniaethau, digwyddiadau byd. Chi roed i meddwl am hwn, ni'n aml yn cyfeirio at pwnc rhyfeddol, rhagluniaeth fawr y nef.
pan ych chi'n meddwl am rhagluniaethau, ond pan ych chi'n meddwl am rhagluniaethau ar faterion bach, mae hyn llawn cyffro, ond pan ych chi'n meddwl am rhagluniaethau ar raddfa eang, byd eang, ac ych chi'n gweld problemau gwledydd yn erbyn ei gilydd, ond beth ni'n gwybod yw hyn, mae'r arglwydd yn adeiladu eglwys ac yn defnyddio ei rhagluniaethau lles yr eglwys. Mae'r eglwys yna'n flaenllaw yn ei gynlluniau, yn ei bwrpasau, ac mae'n trefnu rhagluniaethau byd eang i ddylanwadu ar les yr eglwys, yr adeiladu yma. Mae'n anhygoel. Dyna rhyddhad, dyna lawenydd bod yr adeiladu yma, yr eglwys, yn llwyr ddibynnol ar Iesu Grist, yr holl alluog, petai'n ddibynnol arnom ni. Mi fydda'r ben ar yr eglwys, ond ni bydde. Petai llwyddiant yr eglwys, petai dyfodol yr eglwys, petai'r adeiladu'r eglwys yn ddibynnol arnom ni, dyna chi ddigalon byddai. Ond yn gwybod ei fod yn nwylo y prif bensaer, y prif adeiladwr, Iesu Grist, mab Duw yr holl alluog. Ac nid yw Iesu Grist yn gallu methu yn ei bwrpasau. Dyw e ddim yn gallu methu yn ei gynlluniau. Felly ni'n gallu gweld ac ni'n byw mewn cyfnod yn dydyn ni, lle mae'r eglwys yn ymddangos yn wan yma yng Nghymru. Ond mae'r rhaid i ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist i ni, beth i ni fod i wneud, bod mor ffyddlon ac y gallwn ni fod. Falle nad oes ffrwyth allanol i weld, ond i ni'n cael ein galw i fod yn ffyddlon ac i barhau fod yn ffyddlon ac i adael i'r amseru yn ei ddwylo fe. Ond eto gyd, hwnna ddim yn dweud nad ni'n gallu pledio ge. Dyna'n dyletswydd ni hefyd yn ysgrythurol. I alw arno fe, o adeilada, ychwanega, tywallt ysbryd glân, bendithio ni gad ni weld y ffrwyth, ac yn gobeithio mae'n cymhelliad ni fydd clod a mawl i ddenw di. Ond i ni'n gallu hefyd gwybod hyn. Mae ddwylo fe sydd yn gwneud y gwaith. Mae iddo fe yw'r clod, a dyma hebddo fe, does dim gobaith. Ac felly mae'n gymaint o'r hyddhad i ni, i wybod nad yw yn methu yn ei gynlluniau. Mae gadewch i ni symud mlaen ist benawd arall. Beth am y sylfaeni yr adeiladur yr eglwys arni, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys. Nawr fod yr Iesu'n siarad gyda Pedr, nid oedd yn cyfeirio yma at Pedr. Mae yna lot o gamddyfynu fan hyn yn does wedi peri i eglwys fynd ar hyd trywydd arall. Ond nid Pedr oedd y sylfaen. Ond yr hyn y cyfeiriau y Crist ato oedd y gyffes a wnaeth Pedr, y gwirionedd a ddatgelwyd i Pedr, y gwirionedd am Iesu Grist ei hun, y graig. Mae Crist oedd y graig, mae Crist oedd y sylfaeni, mae Crist oedd y Meseia, mab Duw, y gwaredwr, y cyfryngwr, ar Grist y graig, y sylfaenir, yr adeiladur yr eglwys. Mae dyna yw y sylfaeni, dyna'r pwynt pwysig, fel ddywedwn ni ar y dechrau. Mae Iesu Grist ar groes. Dyna'r materion pwysig. Nawr fe gosod y sylfaeni yma lawer. Rhaid oedd Iesu Grist gymered ein natur, dyna i chi gam anferthol i ddod o'r nef i'r byd yma, ac iddo wisgo ei natur dynol ni. Rhaid oedd iddo ddod a dioddef ac yna marw am ein pechodau ni. Nid ei bechodau fe, ond am pechodau ni, dyna beth ddioddefodd e. A dyma i chi'r gost, dyma i chi gosod y sylfaeni. Roedd y sylfaeni yn golygu rhaid oedd i Iesu Grist ddod i'r byd yma, a rhaid oedd iddo gymryd ein natur ni, i gymryd ein cosb ni, am ein methiant ni. Mae'r sylfaeni yma'n gadarn iawn. Maen nhw mor gadarn. Yn abal i ddal pwysau pechodau'r byd. Pechodau i awneir, pechodau i ni yn ei breuddwydio, falle bod ni ddim wedi gwneud nhw'n weithredol, ond ni wedi dychmygu nhw, ni wedi breuddwydio nhw, i ni wedi mwynhau breuddwydio amdanynt. Pechodau o bethau ni wedi wneud, a pechodau o bethau nad ydyn ni wedi wneud. Mae'r sylfaeni yma'n ddigon cadarn i ddal y pwysau yna i gyd. Yr hyn sydd yn wir o'r gwir eglwys. Mae sylfaeni pob Cristion ar Iesu Grist. Dyma beth sydd eisiau chi wybod. Os ych chi'n chwilio am gapel,
Mae nid yr adeilad yw e, nid beth yw'r hyd yn oed y teitl o'r eglwys. Ac bod hynna, dydyn ni ddim yn chwarae'r pethau hynny lawr o gwbl, nac yn ddilornus ohonynt, ond yr hyn i ni eisiau gwybod yw Crist yn ganolog. Dyma'r fath o gapel yr eglwys y dylsem chwilio amdani. Os ydych chi yn mynd i ffwrdd i goleg, neu mynd am ddyrchafiad, neu newid swydd, ac os ych chi yn mynd i chwilio am gapel, chwiliwch am gapel fel yr un sydd yn yr ysgrythyr, yr un sydd wedi cael ei adeiladu ar y sylfaeni cywir, yr Efengyl, yr arglwydd Iesu Grist. Os chi am wybod, os ych chi'n aelod o'r gwir eglwys, os ych chi eisiau gwybod os ych chi wir yn aelod, falle bod chi wedi cael caniatad i ddod yn aelod o gapel, dyna'r peryg ynddo. Os ych chi'n dod yn aelod o gapel, mae yna lawer yn ddibynnol ar eu haelodaeth nhw, llawer yn ddibynnol ar y ffaith bod nhw wedi cael eu bedyddio. Ffaith bod nhw'n mynychu'r cwrdden reolaidd. Dyna beth mae yna lawer yn ddibynnol arnynt, ac falle oherwydd bod nhw wedi cael y peth yna, bod nhw nawr wedi dod yn aelodau neu beth bynnag pan yn 16, falle wedi cael ei bydyddio pa bynnag oedran oedd e, ac felly maen nhw'n mynd yn reolaidd ac yn mynd i'r cwrdd pobl ifanc, ac maen nhw'n yn benderfynol o'r ffaith, mi rydw i'n Gristion. Ond na, does dim un o'r pethau yna'n dweud wrthon ni bod chi'n Gristion. Mynd ôl i'r cwestiwn dechreuon ni gyda. Nid gofyn i chi, ydych chi wedi cael eich bedyddio? Ydych chi wedi cael eich bedyddio fel babi? Ydych chi wedi cael eich bedyddio fel oedolyn, fel crediniwr? Ydych chi wedi cael eich derbyn yn aelod o gapel? Ydych chi yn mynd i'r cwrdd gweddi neu'r cwrdd pobl ifanc? Ydych chi'n neud yr holl bethau? Dydyn ni ddim eisiau gwybod yr atebyn i'r hynny i raddau. Mae yna leddynt, ond nid i raddau. Beth ni eisiau gwybod? Ydych chi wedi cael eich gosod ar y sylfaeni sef Crist? Nid y pethau allanol i ni chwilio amdano. Ydych chi'n pwyso yn llwyr ar Crist am iachawdwriaeth? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydych chi wedi gweld eich heiddiannau chi? Ac wedi gweld eich bod chi'n euog ac yn frwnt? Ac chi wedi dod yn llwythog ac yn flinderog ar droed y groes. Ac yn awr ddod ar droed y groes. Chi wedi gweld Iesu Grist? Ac iddo fe fyw bywyd perffaith yn eich lle. Ac iddo gymryd y gosb ar y groes. Ac i'r waed dywallt. Ac iddo rhoed ei fywyd drostoch chi. Ac wrth i chi ddod ar droed y groes, mae'r gwaed yn diferu ac yn llifo fel ffynon eich golchi chi'n wynach na'r eira. Ac mae'r ysbryd glân eich arwen chi. Ac mae'r hodd o ffydd yn cael ei roed i chi. Chi ddim yn gallu gweithio mas. O ble ddath y ffydd yma? Chi wedi trio credu am sawl blwyddyn, ond o'r diwedd, mae yna rhywbeth i digwydd i chi, mae yna rhywbeth gwirthiol i digwydd. Chi wedi cael y gallu i gredu ac ymddiried yng Nghrist. Beth sydd wedi digwydd? Mae'r arglwydd i roi rhodd i chi, y gallu i farhau a chredu. Nawr ych chi'n pwyso ar Grist, ond gan fod na wirth wedi digwydd. Nawr ych chi'n greadur newydd. Calon lan yn llawn daioni. Nawr bod y pethau yma wedi digwydd yn chi. Sut ni'n gwybod bod hynny wedi digwydd i chi? Nawr ych chi am fyw i ogoneddu Crist. Nawr ych chi am fyw i'w fwynhau am byth. Nawr chi am i blesio fe. Nawr ych chi'n darllen ei air ac yn chwilio i air, chwilio i gyfraith i weld sut fedra i fyw i ogoneddu Duw. Ac i chi nawr, falle gynt yn mynd i llefydd, yn gwneud pethau, yn gwrando ar pethau, ac yn digon hapus eich byd yn gwneud y pethau yna. Ond nawr, mae yna rhywbeth i digwydd i chi, mae yna rhyw wirth wedi digwydd. Chi ddim yn gyffyrddus yn y pethau yna dim mwy. I chi'n gweld rheina fel pethau y byd, a pethau brwnt, a pethau bechadurus. A mae hyd yn oed rhai pethau da. I chi'n gweld gymeron nhw drosod, ac i chi'n rhoi nhw o'r neilltu. Pam, Crist yw popeth i mi nawr. Cynnes byw i mi yw Crist, a marw sydd elw. Dyna sydd yn wir o'r Cristion. A pam o hwnna'n wir o'r Cristion? I chi wedi cael eich adeiladu gan Crist ar y sylfaeni. Os ych chi am wybod, os ych chi'n aelod o'r gwir eglwys, p'un bod chi'n aelod o eglwys arall a'i pheidio, ddim yn gofyn ar y funud, ond ydych chi'n aelod o'r gwir eglwys. Wel, is-deitl arall. Yma ceir cyfeiriad at dreialon yr eglwys a ffyrdd effer nis gorchfygant hi. Mae yna ymwybyddiaeth fan hyn, does? Mae yna rhyw gyfeiriad at y treialon yma'r eglwys yn ei wynebu. Cyfeirir at ymosodiadau yr un drwg ar yr eglwys. Mae'r eglwys wastad wedi bod mewn brwydr ysbrydol ac honno yn un ffyrnig, ond yw e? Mae'r eglwys, gwir eglwys hynny yw. Tybiwn ni yr eglwysi sydd yn mynd ar hyd trywydd arall ac yn mynd ar chwal,
ac yn newid eu haddoliad nhw, newid eu athrawiaeth nhw, ac yn newid pob math o bethau. Ac os nad ydyn nhw, os maen nhw'n yn gyfan gwbl yn allanol ac yn gyhoeddi yn erbyn yr Efengyl, ac i chi feddwl, ydyn nhw'n cael y fath problemau? Wel, tybiwn ni, falle nid fel y gwir eglwys, mae'r gwir eglwys. Maen nhw fel beth nhw ar flaen y gad, ar y linell flaen. Chi wedi gweld darluniau o'r brwydrau mewn rhyfeloedd byd. Dyna chi y lle mwyaf erchill i fod yn y linell flaen. Mae'n frawychus. Chi'n dychmygu beth oedd y fel i'r milwyr oedd yn rhedeg allan ac nhw oedd y linell gyntaf ac yn cael ei saethu lawr. Math yna beth i ni'n cael fan hyn, yma'r frwydr yma, yma'r un drwg yna yn ymosod. Ac yma'r eglwys a gweision ar arglwydd wrth gwrs reit ar flaen y gad. Ond i ni'n tybio fan hyn bod yr eglwys mae e fyna ar faes y gad, ar flaen y gad. A mae'r gwir eglwys ac mae'r un drwg am niweidio'r eglwys. Mae wastad wedi bod yn frwydr ysbrydol a ffyrnig. Mae'r diafol yn cysau'r eglwys, yn cysau Iesu Grist ac yn cysau pobl Iesu Grist, defaid ei borfa. A gan nad yw'r diafol yn gallu amddifadu'r Cristion o'r nefoedd, mae e am ddifetha'r daith yno. Mae am ddifetha tystiolaeth y Cristion tra'r y ddaear. Mae am ddifetha'r eglwys. Os yw e'n gweld eglwys, mae'r arglwydd yn ei fendithio. Mae'n ei gweld nhw fel bygythiad ac mae'n ymosod ar yr eglwys honno. Mae'n dod ag enllib yn erbyn yr eglwys honno. Mae'n dod ag cyhyddiadau yn erbyn yr eglwys honno. Mae pobl yn camddifynnu'r eglwys honno ac yn dweud, i chi'n gwybod beth wedodd hwnnw, i chi'n gwybod beth wedodd honno, ac ni ddim eisiau dim byd i wneud â nhw. Ac eto gyd yn berniadu nhw am sefyll. A ddim sefyll gyda pobl eraill, ac yna be maen nhw'n dweud, ni ddim eisiau ddim i wneud nhw, achos glywes i hwn amdanyn nhw. Mae'r fath ragrydd. Ond dyna be mae'r un drwg yn neud, mae'n corddi'r dyfroedd yn diwe, ac mae am ddinistrio'r eglwys. Mae'n dod â problemau i fewn o'r eglwys, mae'n dod â problemau o'r tu fas i'r eglwys. Mae'n dod â pechodau mewn i'r eglwys, lle mae yna rai yn syrthio ac yn dod â gwarth ar yr eglwys. Ond mae'r un drwg yn ymosod pob math o ffyrdd. Mae pob un Cristio mewn brwydr, drwy gydol bywyd. Ym mhob math o feisydd, ond nid yw'r Cristion ni wedi cyfeirio at hyn yn barod mewn astudiaethau blaenorol. Ond trwy gydol bywyd y Cristion, fe fydd yn gwynebu brwydr. Os cred yr un drwg y gall lwyddo, yna fe fydd yn ymosod. I ni'n gwybod hynny. Fe ddaw â problemau, anhawsterau dyddiol, fe ddaw enllib, erlyd, pob math o bethau. Fe ddaw a temptasiynau ar draws y Cristion, ac yna wrth i hynny yna readru mewn i'r eglwys ei hun. Os yw'n gallu amharu ar yr unigolyn, fe fydd hwnna, maes o law, yn cael effaith ar yr eglwys. Os fydd yn gallu amharu ar fywydau'r arweinwyr, fe fydd hynny yn cael effaith ar yr eglwys maes o law. Os yw'n gallu gweithio ar y gynulleidfa, fe fydd maes o law yn cael effaith ar y pwlpid. Ond i fydd e? Sawl un lle mae yna fydolrwydd a phechodau wedi dod mewn, mae pobl wedi ildio i temptasiynau, problemau yn dod mewn, ac yna mae'r problemau yma'n corddi falle, yn siarad yn erbyn gwas yr arglwydd, ac yn dod a digalondid i'r gwas yr arglwydd, a pa effaith mae hwnna'n cael ar y pregethwr, yna pan ar y sil yn cerdded i mewn i'r capel ac yn mewn i'r pwlpid, ac yna falle bod y galon yn drom oherwydd y problemau sydd o fewn yr eglwys. Mae'r un drwg wedi llwyddo. Mae wedi llwyddo cael effaith ar y pregethwr nawr, ac mae e'n dod â'i ymosodiadau bicellau tanllyd o bob cyfeiriad. Mae'r un drwg am ymosod ar yr eglwys. Mae wrthi dydd a nos. Dyna beth fydd am neu, fydd e'n sicr am dywelu gweision yr arglwydd. Mae'r pregethwr yn gallu cyhoeddi o'r pwlpit bod heddwch i'r Cristion. Ond pa mae'r pregethwr yn dweud hynny? Mae'n golygu heddwch cydwybod yn sicr. Mae posib i Cristion fwynhau heddwch cydwybod. Mae hefyd yn gallu mwynhau heddwch rhwng nef a llawr, rhwngddo ef a'i dduw. Mae hwnna'n sicr. Ond ni all y pregethwr gyhoeddi nac addo heddwch yn y frwydr ysbrydol. Does dim heddwch yn y frwydr ysbrydol. Yn erbyn y diafol na'r byd. Mae'r frwydr honno yn parhau tra'n bod ni'n byw ar y ddaear. Tan i ni adael byd amser a chamu tragwyddoldeb, fe fydd y frwydr honno yn parhau, yn real ac yn ffyrnig ac yn anodd. Mae'n anodd ar y degau.
A mae'n bwysig I bob un wybod yr hyn sydd o'i flaen, I ni gyfri'r gost, ond nid yw yn bwysig. Mae'n rhaid rhybuddio am y pethau yma, dyma beth sydd yn digwydd tro ar ôl tro. Os nad ydyn ni'n ofalu ac yn rhybuddio bobl cyfrwch y gost, byddwch yn ymwybodol o'r frwydr, byddwch yn ymwybodol o'r hyn sydd o'n blaenau ni, ac wrth bod yn ymwybodol, be fyddwch chi wedi ymbaratoi. Mae Iesu'r Ail wedi dod â is-deitlau eraill i'r rhan yma. Mae wedi dweud, peidiwch ar hyfeddu at yr elyniaeth a wynebwch. Dyna'r broblem. Os nad ydych chi'n cyfri'r gost, fe fyddwch chi'n cael eich rhyfeddu ac yn cael eich llorio. Ioan 15:19. Pe byddech o'r byd, y byd a garau'r eiddo, ond o blegyd nad ydych o'r byd, eithir I mi eich dewis allan o'r byd, am hynny y mae'r byd yn eich casau chwi. Nawr gai esbonio hyn am funud. Fe fydd y byd yn casau gwir Gristnogion. Fydden nhw ddim yn sefyll ac am fynd gyda chi. Fydden nhw'n eich cyhuddo chi o lawer I beth, ond mae'r rhaid I ni fod yn ymwybodol hefyd. Fe ddaw cysineb i'r Cristion o fewn yr eglwys. Achos os oes na rai o fewn yr eglwys, yn aelodau o'r eglwys, ond nad ydynt yn aelodau o'r gwir eglwys. Hynny yw, maen nhw'n aelodau o'r eglwys, maen nhw wedi cael ei derbyn I aelodaeth, maen nhw wedi cael ei bydyddio, maen nhw'n mynychu'r cwrddau, ond dydyn nhw ddim yn Gristnogion. Yn aml iawn be gewch chi o'r rheini yw erledigaeth ganddyn nhw. Fyddan nhw ddim yn hoffi'r gwir saint. Mae fel y Phariseaid. Oedd y Phariseaid yn gweld yr Iesu a'i ddisgyblion ac yn goleo'i balchder nhw a'i rhagrydd nhw, ac felly doedden nhw ddim yn hoffi nhw. Ac felly hefyd o fewn yr eglwys, bod nhw'n bobl crefyddol, fe fydden nhw'n casau'r gwir Gristion. Hynny yw, yn aml iawn, pobl sydd yn galw unan yn Gristnogion, yw'r rhai sydd yn rhoi fwy o drafferth I gwir Gristnogion. Achos maen nhw dal yn cael ei galw fel pobl y byd. Fe fydd y byd yn casau'r Cristion, yn casau'r eglwys. Ond peidiwch yn meddwl nad yw hwnna'n bosib ddod o fewn yr eglwys. Mae gwneud safiad o fewn eglwys yn aml iawn yn gallu fod yn unig iawn. Lle gewch chi griw falle o bobl ifanc, neu pobl hŷn, neu beth bynnag. Criw o ffrindiau. Ac yn ei plith nhw rhai sydd erioed wedi deall yr Efengyl. Ac yna fe gewch chi rhai sydd wedi. Ac os fydd yna rhai yn sefyll yn glir, fe fydden nhw'n cael amser caled gan y gweddill. Mae hynny'n gallu digwydd. Fe fydd y byd yn casau'r Cristion. Byd crefyddol neu byd sydd yn ddigrefydd. Yr un yw'r byd, mae'n cael symptomau, chi'n gweld nhw mewn ffyrdd gwahanol, ond yr un yw'r peth, ond fe fydd yr rhai sydd ddim wir yn Gristnogion, fe fydd atgasedd. A be mae'r Ail yn dweud, peidiwch ar hyfeddu, peidiwch a cael sioc at yr elyniaeth I chi'n ei wynebu. Falle bod chi'n gwynebu fe yn y gweithle sydd yn dod yn llwyr o beth I ni'n meddwl am y byd, ond falle bod yna rhai yn gwynebu'r erledigaeth o fewn yr eglwys, a mae wedi dod fel sioc. A be mae'r Ail yn dweud, peidiwch ar hyfeddu. Is-deitl arall, byddwch barod ar gyfer yr elyniaeth. Mwyn fod yn barod, mae'n un peth nawr I wybod am y broblem, am y frwydr, ond yna ymbaratowch, gwisgwch yr holl arfogaeth. O ifiliynau o saint, nid yw yr arfogaeth wedi methu yn y frwydr. Os I ni'n cofio i'w gwisgo hi, os I ni'n deall sut i'w gwisgo hi, fe fydd yn ein hamddiffyn ni yn y dydd blin, yn y frwydr. Fe fyddwn ni'n barod ar gyfer y mysodiadau sybrydion yr un drwg I ddod am heion I ni. Pam? I ni'n gallu delio gyda fe. Mae'r arfogaeth gen I, dwi'n gwisgo'r helmed, dwi'n gwisgo'r cario'r darian, dwi'n gwisgo'r dal y cleddyf. Mae'r cyfan gen i'n barod. Gwisgwch yr arfogaeth. Is-deitl arall, byddwch am yn eddgar wrth wynebu'r elyniaeth. Fe fydd yr frwydr hon yn eich sancteiddio. Mae'n cydweithio ein lles yn ei ragluniaethau. Mae'n rhan, mae'n helpu ni fan hyn yn y frwydr. Mae'n ein gwneud ni'n ostyngedig. Mae'n ein cadw ni'n effro ar ein gwyliadwriaeth. Mae'n tynnu ni ffwrdd o'r byd ac fe fydd yn ein gyrru ni fwy at weddi ac at ddeheu am y nefoedd. Dyna chi pwysigrwydd y pethau yma. Peidiwch digaloni yn y frwydr, mae Iesu'r Ail yn dweud. Mae'n hawdd I ddigaloni. Ond beth mae'r Ail yn dweud, drychwch arno, mae'n arwydd ein bod ni wir yn blant yr arglwydd, ein bod ni'n profi ffyrnigrwydd y frwydr. Os ych chi'n profi ffyrnigrwydd y frwydr,
yna dyna chi galondid arall bod chi wir yn aelod o'r gwir eglwys. Mathew 5 adnod 11, gwyn eich byd, pan eich gwaradwyddant ac eich erludiant ac y dywedant bob drygair yn eich erbyn fy mwyn I a hwy yn gelwyddog. Dyna fraint o sefyll dros yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yr is-benawd olaf yw'r diogelwch y gwir eglwys a ffyrdd effernus gorchfygant hi. Ni fydd pwerau tanllid y fall byth yn gorchfygu'r gwir eglwys. Dyna chi galondid. Ymerodraethau wedi codi a syrthio onid felly'r gwir eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Mae dinasoedd enfawr, pwerus hardd dylanwadol wedi codi ac yna wedi syrthio diflannu. Onid felly eglwys Iesu Grist. Falle bod eglwysi cynnar wedi diflannu, yr adeiladau o frics ac o bren ac yn y blaen. Ac yna bod nhw wedi syrthio lawr a bod y criw yno bobl wedi symud mlaen a wedi mynd ar wasgar. Falle bod hwnna wedi digwydd, ond mae'r gwir eglwys yn parhau. Yr eglwys wedi cyhoeddi Efengyl mewn un gwlad efallai, ond cyherwydd erledigaeth wedi ffoi wlad arall, ond yna'n cael ei chyhoeddi yno. Sawl gwaith, gwelir y sawl sydd yn erlyd yn ymddangos mor bwerus, ond yna mae nhw'n marw, ac mae'r gair dal i gael ei chyhoeddi. Onid dyna yw hanes yr Efengyl. Does dim taweli wedi bod ar yr Efengyl. Fe fydd gan yr arglwydd ei dystion ym mhob oes. Dyna chi gysur. Ni chollir un o filwyr yr arglwydd. Ioan 10:28, a minnau ydw fy'n rhoddi iddynt fywyd rhagwyddol, ac ni chyfyrgollant byth, ac ni ddŵg neb hwynt allan o'm llaw I, os mae fe sydd wedi adeiladu a'i ddwy law ef, yna fi neb yn ei dwy'n hwy allan o'i ddwy law ef. Gall yr un drwg ein taflu garchar, hyd yn oed ein poenydio'n cyrff, a lladd y corff hyd yn oed, ond ni all newidio'r enaid. 1 Ioan 4:4, chwechwi ydych o ddew blant bychain, ac a'i gyfor gorchfygasol hwy, o blegyd mwy yw'r hwn sydd yno chwi na'r hwn sydd yn y byd. O dyna I chi galondid eto i'r Cristion. Mae'n edrych mor ddian o'n i'n diwe. Ac I ni wedi mynd trwy'r cyfnod yma yn ein gwlad ni a gwledydd y byd, ac I chi'n meddwl, a yw'r pobl yn troi nôl at yr arglwydd, a yw'r eglwys wedi troi nôl i'w geisio fe fel ac y dylsyn ni, ac I ni'n digaloni ambell waith, ond yna ni'n cofio fod yr arglwydd fe sydd yn rheoli, a fod y cyfan yn ei ddwylo fe. Yn aml pan ni'n clywed am un o'i blant, sawl gwaith chi wedi clywed hyn? Falle bod rhywun neges wedi dod fod un o weision ffyddlon yr arglwydd wedi cael ei galw adref. Ac wedi camu o fyd amser I dragwyddoldeb o'r ddeiar i'r nefoedd. Ac mae yna dristwch yn dod. A fi na hireithi amdanyn nhw. A fi na ddigalondid yn dod ar ein traws ni. Ac efallai pan mae gwas yr arglwydd oedd yn pregethu'n ffyddlon ac yn bwerus, ac I ni'n meddwl mae un arall I mynd. Ac mae'n peri gofid yn diwe. Pan dwi'n gwrando ar Dr Martin Lloyd-Jones, mae'n lloni'r enaid. Ond mae yna rhywbeth rhyfedd bob tro mae'n dod at y diwedd ac mae'n dweud amen. Mae yna elfen ohona mae'r galon yn suddo chydig bach ac yn meddwl, mae wedi hen fynd adre ac ni'n ei golli fe. Am fwy o'r rhai fel fe eto. Na fydd yr arglwydd yn codi mwy fel fe ac I ni'n byw mewn oes ofnadw, mae'n ddi, mae'n dywyll. Ond yna mae rhaid dod nôl at yr addewidio, mae'r arglwydd sydd yn adeiladu yn ei amser ac I ni entristhau ac mae'n iawn I raddau yn diwe. I ni'n colli'r rhai yma ac yn torri'n cylonau ni pan mae'r arglwydd yn ei galw nhw adre ac yn dweud, ddew byd drigarog wrth ddim, tyrd y rai eraill I ni anfon mwy I ni. Ond I ni'n gallu llawenhau a fod yn hyderus dyrchafu'n golwg tuag at y mynyddoedd. Pam mae'r Iesu sy'n adeiladu ac fod y cyfan yn ei ddwylo ef. Ac fe all Iesu Grist orchfygu. Ni'n gorffen trwy ofyn cwestiwn. A ydych chi yn aelod o'r gwir eglwys? Ga I esbonio hynny to? Dydyn ni ddim yn gofyn ydych chi wedi gwneud proffes. Ydych chi wedi gweddi arweddu, dydyn ni ddim yn gofyn hynny. Ydych chi wedi cael eich derbyn yn aelod o gapel, dydyn ni ddim yn gofyn hynny. Ydych chi wedi cael eich bedyddio fel babi neu fel person hŷn, dydyn ni ddim yn gofyn dim byd o'r fath. Ni'n mynd o gofyn, ydych chi'n mynd i'r cwrgweddi, a mae hwnna'n arwydd da yn diwe. Ond dydyn ni'n mynd gofyn hynny dyn oed. I ni'n gofyn hyn. A ydych chi yn aelod o'r gwir eglwys, a Iesu Grist yw popeth. A ydych chi'n byw I Grist.
A ydych chi'n darllen ei air i weld sut wyt ti am i mi fyw? Ydych chi'n ofalus am ei ddiddef, bod chi'n ei osod e o'r neilltu? Ydych chi'n ofalus am siarad ag enddyddiol ac i alw arno fe am arweiniad? Ydych chi'n gwneud popeth i ddweud wrth eraill amdano ac i fyw mewn ffordd fydd yn dod â clod i'w enw ef? A yw eich gobaith am iachawdwriaeth yn gyfan gwbl ar Crist, ar ei fywyd, ar ei farwolaeth, ar ei atgyfodiad? A yw hynny wir ohonoch chi? Os ydyn ni'n Gristnogion, o ymdrechwch felly fyw yn sanctaidd. Byddwch, mae'r ail yn dweud, byddwch yn deilwng o'r eglwys hon. O na fyddwch yn byw fel dinasyddion yn nefoedd. O na fydd pobl yn rhyfeddu clywed. Na fyddan nhw'n rhyfeddu clywed eich bod yn aelod o'r gwir eglwys. Dyna'r tristwch os byddai rhywun yn cael sioc i glywed bod chi fod yn Gristion. Byddai ddim yn dod fel sioc iddyn nhw. Byddan nhw'n gwybod y mae hwn yn wahanol, y mae'n un o blant yr arglwydd. Brwydrwch, mae'r ail yn dweud, i fod yn ddewr. Her clod i Crist, cyffeswch Crist ger bron pob dyn. Ymdrechwch i fyw bywyd llawen yn adlewyrchu Crist. I ni adlewyrchu Iesu Grist yn y modd i ni'n siarad, yn y modd i ni'n ymateb, yn ein dewisiadau, yn ein sgwrs, a bydd popeth amdano ni yn dwy'n clod i Grist. A ydyn ni wedi deall yr Efengyl. A yw ein proffes ni yn gyfan gwbl ar y sylfaeni, ar y graig, Iesu Grist. Ac yr ydw i fynnau yn dywedyd i ti, mae ti yw Pedr ac ar y graig hon yr adeiladodd Eglwys a ffyrdd uffer nis gorchfygant hi. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda'ch wi o hyd byth. Amen.